I ddwyn y bêl oddi arno fo. Felly dyna lle roni yn rhedag fel bwlad lawr y castell dde. Asgell fe, Ia, hwnnw hefyd. A dyma fi'n croesi'r bêl reit o flaen y gôl. Ond dyna neb arall yna. Dyma fi'n rhedag i gyfarfod y bêl fy hun a tharo i mewn efo mam pen. Sali Mali? Mae di fynd ers amser, Jack bach. Be? Hei, Jack, nid i ffafr fach a ni. Ffafr? O pa fath o ffafr? Wel, os aros i di yma, fe fydd Sally Mali yn siŵr o'r teledu mlaen mwyn i ti gael gweld y gêm bêl-droed. Ti'n gwybod y gêm rhwng Lerpwl a Man U? Ma'n ceinion unedig, Mop. O, ie. Wel, mi faswn i'n hoffi gweld y gêm mop. Ond dwi di addo mynd â ni cwnacw i weld gêm pêl-droed go iawn. Mae'r tîm lleol yn chwarae, ti'n gweld. O, Jack y joc. O, dirym lan, fydd dim gwahaniaeth a nicw. A ta beth, mae e'n siŵr o fod eisiau gweld y gêm i hunan. O, mi faswn i'n hoffi gweld y gêm yn hun hefyd, mop. Ond medrai'n siomi'r hogyn. Dwi di addo rwan. Na, falle dy fod ti'n iawn. Hei, mae Sally Mali'n dod. Card box, Jack. Ia, felly dyma fi'n tarra'r bêl efo fy mhen fy hun. A gath o dros y bar. A ni ti'n sgorio. Wel, mi ddyla ti fod wedi gweld y gôl sgoriodd Ryan Giggs nos ferchar. A thi fel bwlat i gefn y gôl, fel saith rhwng goesia'r gôl gydwad. Jack! Sori, Sally Mali. Dwi'n dechrau colli arni'n tydw. Fel hyn byddai cyn bob gêm pêl-droed. Faint o'r gloch mae'r gêm yn dechrau te? Am 3. Ond dwi wedi trefnu gyfarfod ni cwnacw am hanner awr wedi 2. Dwi'n mynd â fo efo fi heddiw yma. Mae o'n edrach ymlaen yn ofnadwy. Fel i Wncl Jack te? Ia wir. Dwi wedi trefnu gyfarfod o. Tu allan i'r kiosg ffôn. Pa giosg ffôn te, Jack? Wel, y kiosg ffôn sy'n allan i'n hartra i, siŵr iawn. Ydy Nicw'n gwybod pa giosg ffôn? Yndi siŵr. Wyt ti'n siŵr? Wel, yndi. Mae Nicw'n acw a fi'n dall yn gilydd yn iawn. Os wyt ti'n dweud, Jack? Wel, dwi yn. Felly mi fynd, neu fyddai'n hwyr. A dwi'n misio cadw Nicw'n acw'n aros nacdw. Mwynhewch y gêm te? Mi nawn ni, siŵr. Hwyl fawr. Hwyl fawr. Tawelwch o'r diwedd. Reit te. Be nesa? Mae eisiau gorffen yn gynnar pnawn ma. Tyd, Nicw'n acw bach. O'r wyt ti'n hwyr. Mae'r gêm bron a dechrau. O, blyma Uncle Jack. Mae'n hwyr. A finna eisiau gwylio gêm Lerpwl a Man U. Ond dwi di addo mynd i weld y gêm bêl-droed yma gyda go. O, dewch wir, Uncle Jack. Dyma ni cwnacw o'r diwedd. O, na. O, dyma Uncle Jack o'r diwedd. O, na. Helo, Sally Mali. Helo, Nicw'n acw. Beth wyt ti'n neud fan hyn? O'n i'n meddwl dy fod ti'n mynd i weld gêm bêl-droed gyda Wncl Jack. Ro'n inna meddwl hynny ddyd, Sally Mali. Dwi wedi bod yn disgwyl amdano fo ers oria. Disgwyl? Am le wyt ti wedi bod yn disgwyl, Nicw'n acw? Wel, wrth y kiosg ffôn. Fan lle dydodd o wrth ei am aros. Pa giosg ffôn, Nicw'n acw?
Wel, y kiosg ffôn yn ymyl fan hi. O, dir. Bysys, Sally Mali. Wel, mae dy Uncle Jack yn aros amdano ti wrth y kiosg ffôn sydd ar bwys i gartre O, na. O, diolch, Sally Mali. Mae well i fi frysio. Ella neu ddal Uncle Jack mewn pryd i fynd i'r gêm. Dwi'n meddwl sy'n well i ti aros fan hyn, Nicw Nacw. Hwyl, Sally Mali. Hwyl. Mae'n well i mi fynd yn ôl i gaffi Sally Mali. Ella fod Nicw Nacw'n meddwl mae'n fanon i fod i gyfarfod. Mi ai ffordd yma, mae'n gynt. Na, dydi o ddim yma chwaith. Falle daw yn ôl mewn munud. Beth wyt ti'n neud fan hyn, Jack? O, chwilio am yr hogyn Nicw Nacw na. O, mae e newydd fod fan hyn yn chwilio amdano ti, Jack. Be? Newydd fynd o fan hyn, mae e nawr. Ond dwi wedi bod yn disgwyl a disgwyl amdano fo. O, mae e wedi bod yn disgwyl a disgwyl amdano ti hefyd. Nac di tad. Ydy, wrth y kiosg ffôn ar bwys i gartre I gartra fo. O, diar. O, lle mae o rwan ta? Wel, mi ddwedais i wrtho fe dy fod ti'n aros amdano fe wrth y ffôn ar bwys dy gartre di, a mi rithrodd e o fan hyn yn sydyn reit. O, well i mi fynd reit ydyn ta. Os hai reit hanti, a gawn ni weld y gêm. Ond Jack, mae well i ti aros fan hyn. Hwyl, Jack. O, dir. O, ble mae o rwan. Mae o'n siŵr o fod wedi mynd i'r gêm heb ddau. Mae well i mi fynd yn ôl i gaffi Sally Mali. O, ble mae'r hogyn Nicw Nacw na? Mae'n well i mi fynd yn ôl i gaffi Sally Mali. Bydd o ddim yna wedi'r cwbl, Sally Mali. Mae o'n siŵr o fod wedi mynd i'r gêm heb ddau. Dwi ddim yn credu fod e, Nicw Nacw. Mi wyt ti a dy Uncle Jack wedi mynd rownd mewn cilchoedd, un yn dilyn y llall. Newydd fynd o fan hyn mae e eto. O na, mae well i fi... Na. Well i ti aros fan hyn. Dwi'n siŵr y bydd Uncle Jack nôl unrhyw munud, ti'n gwybod? Wel, Nicw Nacw, lle wyt ti wedi bod? Dwi wedi bod yn mynd rownd a rownd fel mop yn chwilio amdana ti. Chi wedi mynd rownd a rownd fel top. Dwi'n hefyd. Da ni wedi methu'r gêm, da ni wedi methu'r gêm. Sna mwy neud, sna mwy neud, da ni wedi methu'r gêm. Mi o fynnais i Nicw Nacw a hoffai ddod â mi i weld ein tîm yn chwarae brawn Sadwrn am 3. Ni gysunodd Nicw ar unwaith, ond mi ddryson ni yn lan wrth fethu cwrdd a'n gilydd, felly dyma yw ein can. Da ni wedi methu'r gêm, da ni wedi methu'r gêm. Sna mwy neud, sna mwy neud, da ni wedi methu'r gêm. Dwi'n
Mae'n siŵr I chi ddweud wrthai am eich cyfarfod chi y tu allan I ciosg ffôn sydd o flaen fy hartre I. Ond efallach bod chi rywsut mewn trefniad cymhleth maith wedi sôn am y ciosg o flaen eich tu chi weld un peth sydd y ffaith. Da ni wedi methu'r gêm, da ni wedi methu'r gêm. Sna mwy ddeud, sna mwy neud, da ni wedi methu'r gêm. Ond pan am y gyfle arall, rhaid I ni na sicrhau bod y trefniant hynny'n pendant ac yn eglur I ni'n dau. Mi gwrddwn yn y caffi am banad bach i'n mynd. Ond tan y diwrnod hwnnw, wel dyma'n can fy ffrind. Da ni wedi methu'r gêm, da ni wedi methu'r gêm. Sna mwy ddeud, sna mwy neud, da ni wedi methu'r gêm. Da ni wedi methu'r gêm, da ni wedi methu'r gêm. Sna mwy ddeud, sna mwy neud, da ni wedi methu'r gêm. O, wel, Nico Naco, dim yn edrych yn debyg y cawn ni weld gêm bêl-droed heddiw ma. Na chawn Uncle Jack. Dwi'n meddwl y gallai i'ch helpu chi fyna. Nag os na gêm bêl-droed ar y teledu prynawn ma? Oes, mae Lerpwl yn chwarae. Mae'n Ceinion Unedig. Wel, sut oedd a ti'n gwybod hynny, Sally Mali? Dwi wrth y modd yn gwylio pêl-droed. Dewch mae'r gêm bron y dechrau. Dyma ni. Dwi'n edrych ymlaen. Na I cytiosgys I gigs. Na I hews. Lord, na I gigs. Dos.